Pathen dan thenga kichenna anei lhon nikho a, pute lah a kona keiho jong hung kalson thei a, damna eipeuva, chuteng le hiche nikho phatecha imansah thei u, i Pau Pathen amasan thangvahna ipeuvin ahi. Chuteng le tunia tupa Sasang jineina a hung lhon ho jouse, upa hina in nabonchauvin kajana salam kahin peuvin ahi. Keihon kana het uva hin, katupa hi Sasang bouva kana het uva hin, tuni hin amin lhing hi David amasanga ahung um le, kei jong hi David Thangmang kahin na, ka baptism name hi David ahin. Aumdan chu katupa hi toh kijol dan kahung hi kit hante. Ipi chu hita henlang hijongle, hitabanga Sasang in Pathen a kona, Pathen dei banga, saptom dei banga jineina ahin nei hi kakipapi lheh uvin ahi, pute jong. Tuni hin pute hi tamthimpi chu kahung thou ve. Pute, matelang ho chu apute ngen chu ahitan na. Hijongle, pute lah jong chun ahi dehset, pute hi dehset kiti um kit ahin. Hiche ho lah a chu keiho Tengnoupal te kahiuvin, ahile, ahi ding dolchat, ading ding dolchat chu ahung thei tahih in, phamo kasa lheh in na. Nengboi a upa Ngamkholun hi Christmas kochat chun abei in, hijeh chun tuni hin ama mel akimu thei tapon, idalheh uvin, ipi jongle Pathen thilgon hitan tin, ahin, tua Ngamkholun chapa tahpen, aloinu chu ahungin, Daina ahin, Daina nom le hung dingdoh temo. Nang chu hung phei in lang, ama hi tua Sasang dinga apute na, tua Ngamkholun Nengboi a upa chapa loinu ahi e. Hiche hi pute langa ahi ding dolchat chu ahi. Ka phat kichai hisah uvin ate, kipan nailou ke. Pute lama, Tengnoupal lam product ti taute na. Pute jong hi, hilanga tute hoi toh kigamlat be nei le, mel jong kakiheto thei pouvin, atamjo hi. Ahin, Tengnoupal lama kona hung kalson atamjo hi polanga atou tauvin. Insunga hi touna chang talou hile kilom in. Ipi jongle, na umna cheh uva hung dingdoh temo vo, pute lang side kiti le, Nengboi nungsang mong mong na, Matelem side hol sese chu hung dingdoh temo vo, na umna mun cheh uva. Hilama jong aum sau sau in, polanga jong atamin, kipa ume tou tauvin. Kalhom deh pouve, keiho jong. Kahin gelkhoh thou ve. Hiche chu hin tin, tuni hin, keiho dingin, hitabanga, Sasang in, keng neina ahin nei hi, ana agu in kimudoh hi, keiho dingin jong kipa um lheh jengin, Nengboi chunga jong, Nengboi jong kakipapi uvin ahi. Ajeh chu, ihetsa ma bang uvin, Nengboi jong khangdong chakhat a meithai ana hi in, ahinla Pathen in ma ahin puijin, achate ahin manpi in. Tun achate ni, numei teni jong pasal anei tan, chuteng le tun Sasang in ji anei kit le, ama a duty achai tabang ahung hitan, ama jong kipapi uvin, nupi lolhing ahin, genthei tah a, achate neocha cha hi a, apasal bei a, genthei tah a hin chop ahin, ahinkho kha ahin, ahinla tuni hin ama dinga aloupi ni, akipa ni jong ahung hitan ahi. Hijeh chun Psalm number 126, chang 5 na nasei bangin, mitlhi pumpuma muchituten kipah tah in aga kilo hen ati chu, tuni hin Nengboi chunga alhungin ahi. Hijeh chun pute lam side jong kamitmo jeh u jong hintin, ahilouvai le gamla tahtah a kium jeh jong hintin, tute chunga hin panpina ahilouvai le kithopina ima jong akibol jou be pon, amahon, anun achate hinkho khahna hin, ama nungsang ten jong pan ala jou pon, hijongle aman jong atai, kong akigah a, ta achanu tia, achate hi ahin chop a tua hi mi khat aso ahi, adeh din Sasang jong hi kahet khel lou le houna tong dan hin na. Houna tong ahi tabanga, kakipana tah khat jong chu hung hi kit in ahi. Leiset chunga profession tampi um jongle, Pathen lenggam a dinga ahinkho pedoh thei kiti ho hi, mi vangpha chungnung ahiuvin, chuteng le ochat um pen jong ahiuvin. Chutoh kilhonin aman jong Pathen agingin, Pathen agin toh kilhonin, tunin hitabanga Pathen dan thenga kikhutsuina ahin bol ho hi, keiho pute dingin jong kakiletsahpi uvin, ama chunga kakithangat uvin ahi. Ti chu keiho dinga kaselpi sungkon u kitan tin, tehse thusei kitho le, hitabang kaselpi sungkon khat uvin, keiho jong hitabanga mipi lah a ding thei dinga eichoisang chung uva, ama ahin, chuteng le aloinu ahin, tua Sony ahin, amani jong Pathen phattheiboh intin, cha le nao tampi hin hinglon intin, tun program hi kisei nom, kisei sei jongle, seichai ti um pon tin, hijeh chun, min a eingah lal tauvin tin, kei api, Sasang api chun thil themkhat, thil phat neo khat abol nom in, tichun tun ama hung an lang chelanga. Api hin Sasang te nupa hi pon khat ahin silpeh intin, keiho tribe khat kahi tah jeh uvin mate jong lhomcha kijongle mate pon, pon dum. Hichun silpeh intin, chujou tengle asopinu. Abana anu hi, anu jong hi pachatna peh nom ahin, chujeh chun anu jong hi ponsil khat ahin silpeh nom in Nengboi. Abanin, hiche laiya api hin, api in agel dan hi, hiche dimdim a hi achate toh guvon kihon thei ding ti dan a belsa ahin ti ahin. Hiche hi adim a neh achai tah a, neh thei tah a dinga cha le nao ahin nei hon dinga a blessing apeh na ahi. Abana hung ho hi, keiho, apute lam na, nunglam, Nengboi nunglam te ahi. Ti chu aban bana hung kichai u le, keiho phat hung kichai de hi. Tuchan geiya hung doh, hung nailou ho jong chu aban ban in hung u ka din pen hin. Polanga um nam nalai uvam, kipa thilpeh bol ding, pute lam side a pat a. Ka kipah e, keiho Sasang pute a kona ka bol thei chan u chu in tin, seikhel, bolkhel um u le Pathen min in kingaidam u te.